tengo ya 12 años, 13 años desde que decidí formalmente dedicarme a la música. Arranqué con Vinilo Versus, el primer disco, en una etapa muy ingenua en la que no sabía que me iba a dedicar a la música de por vida. Todavía no lo sé, ahorita es lo que hago, pues, pero no quisiera decir que es lo único que voy a hacer a lo largo de mi vida. Pero una vez que arranqué, sí sentí una responsabilidad de no ser, no sé, siempre tuve un miedo a quedarme pegado en la máquina, en el sentido de hacer un disco y desaparecer, o hacer 2 discos y desaparecer, incluso 3 discos y desaparecer. Por eso creo que tuve la necesidad de hacer este 4º disco, porque cuando la banda se dio un descanso, yo no quería frenar. Cuando Vinilo Versus decide tomarse un descanso temporal de 1 año, 2 años, yo lo vi como una oportunidad yo creo que mi ego quería, cuando hablo del ego, es demostrar la capacidad que uno tiene, ¿no? Uno quiere demostrarle a los demás la capacidad que uno tiene de performance o de interpretar temas o de componer temas o lo que sea. Había una parte ególatra en mí que sí quería crecer y demostrar que podía ser un músico prolífico y aunque ese de pronto no sea el caso, definitivamente es un norte que yo tengo, ¿no? Y creo que si hay una especie de guerra interna de querer hacer varias cosas a la vez y saber que no puedo. Entonces yo creo que yo lucho mucho con la paciencia, ¿no? Y el tema de lo que me comentabas antes de la entrevista, sí creo que Vinilo Versus se convirtió en una especie de hito dentro de esta última generación de rock and roll, en conjunto con muchas otras bandas que nos acompañaron en esa pequeña ola que logramos surfear. Y sí me siento muy responsable y muy orgulloso de formar parte de esa nueva generación de rock and roll en Venezuela, ¿no? Es algo que me hace sentir muy bien, pero también es algo que me da pánico, porque no me quiero quedar ahí, en ese lugar de la historia de Venezuela, la historia musical de Venezuela. Quiero trascender, quiero ser un músico que a lo largo de los años le entrega a Venezuela un repertorio del que Venezuela se puede sentir orgulloso. Nube Negra, este disco definitivamente tiene una parte muy oscura. Era una de las maneras de que sobreviviese el rock and roll dentro de un formato tan sutil y tan acústico como lo es el disco. Y Nube Negra es uno de los temas más pesados, más oscuros del disco, ¿no? Porque el nombre lo dice todo. Sin embargo, es uno de mis temas favoritos, precisamente porque creo que entrompa de frente esa justificación que a veces se da a la gente mala, los ladrones, bien sea desde el AMPA, que más montado está, hasta el que roba celulares en la cola. Yo creo que siempre buscan una justificación, y eso a mí me da risa, ¿no? Porque creo que siempre hay gente menos privilegiada que esos personajes y que no roban, no hacen daño. Son personas que no caen en ese, que no se creen esa mentira de que no pueden surgir de ninguna otra manera sino haciéndole daño a los demás, ¿no? Eso va desde, como te digo, desde el malandro más malandro hasta el bolichico más cifrino que piensa que no le está haciendo daño a nadie, ¿no? Y el tema habla un poquito sobre eso, ¿no? Él tiene su plato lleno, pero no encuentra el freno porque lo consume su poder, ¿no? Una vez que ya está, ya probó lo rico del poder. La canción esa de Desorden Público también habla del poder emborracha. Yo creo que habla un poquito sobre eso también, ¿no? Y Nube Negra es como una reinterpretación de ese mismo tema, yo creo. Es el asco que le tengo a veces a la gente con poder, a la gente que abusa de poder. De eso se trata Nube Negra. Esta canción se llama Nube Negra. Tiene que comer, eso justifica, a su parecer,
su malevolencia. Él tiene su plato lleno, pero no encuentra el freno, no consume su poder. ¿Cómo no seguir si ya ha comenzado? La bola de nieve la hemos engordado. Él tiene sus manos llenas de una sangre que es ajena, pero no le va a doler. Nube, nube negra. Nube, nube negra. No me tienes que seguir, dame cuerda, dame cuerda para que mis pies no sigan flotando. Me estás ahorcando, me estás ahogando, nube negra. Tiene sus manos llenas de una sangre que es ajena, pero no le va a doler. Nube, nube negra. Nube, nube negra. No me tienes que seguir, dame cuerda, dame cuerda para que mis pies no sigan flotando. Me estás ahorcando, me estás ahogando, nube negra. Tiene sus manos llenas de una sangre que es ajena, pero no le va a doler.